Chingaki echi echi echio omosake oito Polycarp Okara noe arenge ase ensemo eyio ekero omogavana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Kimomi Nyaribo amoraga ebiara omoseneta bw'ecounty eyio ase ogoteba nere ogoturubani ecounty ya Nyamira. Gokwana ekero ekio boigo omogavana nigo agenderere koba gakomomochia omoseneta bw'ecounty eyio iga ya Nyamira omosike Eric Mong'are bw'Okong'o Ase keria ng'a nere ogenderere koba gagosegeta chisegi ime y'ecounty eye iga ya Nyamira. Ekiagera there is no one day ana gocha Nyamira toisaranse amo, naende tabwati obisi ase abanto bakomonyora. Omanyete mo? Tabwati obisi. Nabwate ekerogo assembly, lakini tana goisaransa nonya ne rituko erimo. Gese achorwa 2017, tana goisaransa nonya rimo. Bono orore omochie oo eshinda nero, igo okoira mokaye echire mochie kogambera oo? Mokogamba nka? Nyaribo nigo amoganirie omoseneta oyo igo onye kabwate obote bw'ekerogo ki'obogavana Konyara koba gagochiera okoboko gwa komosi na gosika abarai bande. Lakini abanto baria baseegete abanto baito, totokobaboria nyuma taete obogabana. Obogabana nokoonsera sana ase abananchi. Mwaroche igoro nasogete mpaka agaiteka amariga, akakumia agaiteka emigeni. Egesomo geake engako. Igo sende tatwara amasikani ase abarai bande. Onye gatete ekerogo, tigachiera okoboko gwa komosa. Ekero ekio boigo nigo omogavana aasire buna chisegi echio chigendererete koenekigwa ime y'ecounty ya Nyamira. Abwo rituko rigoro nigo chiasioreti ng'a nchichikonyara koba chikobekwa kerario, naboigo gosonsorwa ime y'ecounty ya Nyamira na tari okobeka obosono bw'ecounty gochia ase ebisaku binde. Inche botambe nkobate ng'a amang'ana a Nyamira toisaranse Nyamira toyesomere Nyamira. Igoro eseneti yatebete irana Nyamira ogambe amang'ana ayaito. Omoseneta oito obeire gakomeire abanto buna Nyamira nomorere naye nere okoigana richiko. Oire ebinto ebi eseneti yanchwate obosoku Kenya engima. Igo bono ntwancheranete naende baba advice toche kaa toisaranse na other leaders tomanye obobe bore Nyamira naende mbori bonene obondi nokona gosegetana bosa ekiagera ntobwate county assembly ere operational. Nigo boigo agenderere koba gakomosemia omo MCA bwe ward ya Ekerenyo, oyio boigo ore egati y'omospika ase abaspika baria babere korwa ase ecounty ya Nyamira, konyara koba gagocha na goita obote buna enchera eyemo y'okorenda ekerogo kiaye ki'obo MCA. Nokobori omwana omonto yabarache, bamoiranerie ase ekerogo kiaye nkeira, ekiagera ndoche nkorusia are kere. Tonga, tonga enyarau, ebwate riuga, ekorigereria ase roche, twara erinde, bamaere gwasama, riuga nario rigwasire, totiga roche. Igo intwe tobwate bobe nonde, totari toche amo. Eki nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa egasi ensemo chiga chi'ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.